Sikkimor Prolongkor Banot Pran Hirwa Homor Khenajuan Mintukuritar Bahogrihon Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarma Baksar Anondo Bojar Hatkhular Khenajuan Gorakir Bahogrihot Uposthit Hoi Mintukuritar Protistrobit Shraddhanjali Jonai Mukhyamantri Gorakie Mintukuritar Bidih Atmar Sirohanti Kamona Korar Logote Shokosontopto Porialborgok Somobedona Gyapon Kore Dr. Himanta Biswa Sarmai Rajya Sarkar Falor Pora Mintukuritar Porialok 5 Lakh Tokar Ekkalin Sahajjo Diyar Kotha Ghoshona Korise Mukhyamantri Gorakie Sikkimor hua prolongkori banot Bharatiya Senabahini jawan Mitu Kolitar Ottonto dukhojonok bhabe mitru hoy Porialtur dangor lora asil gute ghorkhonor daitto asile aru tekhetor mitrut somogro gaokhonote aru somogro onsoltute hukor sa pelaise মই তেখেতৰ বাসভৱনলৈ আহি তেখেতৰ পিতৃ মাতৃক মোৰ প্ৰণাম জনালো শোকসপ্ত শোকসন্তপ্ত পৰিয়াললৈ সমবেদনা জ্ঞাপন কৰিলো আৰু বিদেহী আত্মাৰ সদগতি কামনা কৰিলো স্যার এটা ৰাস্তা তেওঁলোকে মৃত্যুকুলিকাৰ নামত দিয়াৰ কথা আমি আলোচনা কৰি সরকারিভাৱে কিনা ধৰণৰ কিবা সহায় আসলতে আমি সেনাবাহিনীৰ লগত কথা পাতিব লাগিব যে মৃত্যুৰ পিছত এনেকুৱা ঘটনা তেওঁলোকে কি সহায় কৰে নকৰে আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা পৰিয়ালটোক আমি 5 লাখ টকা ইতিমধ্যে দিয়াৰ বাবে সিদ্ধান্ত লৈছো জিলা উপায়ুক্তই অলপ পিছত দিব আৰু ভৱিষ্যতে কি ধৰণে সহায় কৰিব পাৰো আমি চাম